Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Dokmoka Mahamaya Mondol Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Gandhi Jayanti mesen pen talondun. Pini Phere niphai 2 arni Dokmoka Mahamaya Mondol Congress Committee atum pen patirpi ponsi Gandhi Jayanti mate Mahatma Gandhi amahang kethek arni katalondun. Anparta dhorom tin atum penta arnam along ahai hangpidun, lasonsi Honghari atum penta bongkrok arnam, Lokhimon Christian Assamese adhorom tin atum pen sitame amena amena arnam ardomdun repsi hirjume chohangdun. Bangso along alohi aman pen kachetongdun abarim ex MLA Joyram Engleng, abarim Mahamaya Constituency EM Bidya Sing Rongpi lapen tokbang anparta abarim pherangke keklembang Sonju Bora atum chetongdunsi pini labangso amei mesen pen pachunpon. Dokmoka pen Khorsing Bey report, B News 7, lapen non birta angton pen langpon ik tha. যদি নাজানে, তেতিয়াতো আমি ভাৰতীয় হ'বই নোৱাৰোঁ। আৰু সকলোৱেতো কিতাপ পঢ়া আৰম্ভ কৰাৰ পৰাইতো আমি মহাত্মা গান্ধীৰ বিষয়ে পঢ়িছোঁ। তথাপি দায়িত্ব এটা দিছে, কিছু কথা ক'ব লাগিব। মোৰ শ্ৰদ্ধা, ৰুছ বিপ্লৱৰ পৰা প্ৰভাৱিত কিন্তু তেখেত হৈছিল। আৰু তেখেতৰ আদৰ্শ হ'ল অহিংস, অহিংস আন্দোলন। Arni keme arni, jasemet pet itum khei apolo, mate India det apo, itum kehok Mahatma Gandhi amahang kethek arni lo. Lasi laso arni itum Congress ahin pen, itum Karbi Anglong tete, ohom angkan sitame alangliphan pini laso arni miri pu pen, melu sikai pen, lapen arnam ardom pi pen, itum alangphan karcho padolo. Lasi laso along ako nelitum jasemet pet Mahatma Gandhi akai alamo lapen ke itum India det laso jokvan kepalong ahut keklem kachesong laso alamo lapen ke Mahatma Gandhi kamunthi keklem kedam, itum la kopine ideology laso aphuthak kepathan aphan ta itum pini retired teacher atum lapen ke inut senior journalist lo lapen ke writer atum hanglo, alangtum amen abang ke Deben Bhuyan lapen Bipin Chandra Phukan lapen ke pine Sanju Bora, nangtum Bora, Sanju Bora, nangtum chinta helo. Lasi dak itum keklem helo, pini jasemet pet alangliphan itum dak kachikimo, lapen alangliphan itum pini Congress atum non kevangji akai, anuse kangsamjin pen keklem longji aphan, rat aphan klem kedam longji aphan si ahirjume hanglo, lapen ke alangphan ta chomro me chomrongso, kosonsi alangphan ahukje pen pado longji aphan laso aphan itum chingvai ponlo, dak itum alangphan ardom ponlo. Lapen ke jasemet pet ke itum Mahatma Gandhi jitu keklem pon kedam pon laso ateng klem ponsi itum pini Karbi Anglong ta anuse pamithu lonang, anuse bang kaprek aparty atum achedin bang kali, itum ahok ahak itum akeme adin vanthu lonang. Laso aphan pini itum anut simi padang tolo simi itum deng ponlo. Laso kevangji arni abang itum ta anuse Karbi Anglong rat aphan kemesen klem pon pokchu itum ningthelo. Kaprek kaprek laso anim lo dhorom atum ke deng pon nangkok mane ahom lo le. Ladak ma ahokpet ke itum ke Karbi atum dolo, aron ban dolo, lapen ke Lokhimon aron kimi atum dolo, lapen ke Christian atum dolo, lapen ke dak adunghet namghor atum dolo, atum ke pine Gita path nangkurdunlo. Pen jasemet pet ke dolang. Muthe dak itum Mahamaya along abang ke akaprek adhorom atum ke avedet machin hanghedet le he. Pen jasemet pet ke itum India adet abang kipu pen pulo itum ke secular country. Kaprek kaprek adhorom atum itum dorap pen nangji. Itum isivet ason dora pen nangji itum pu chelang selet nangne lalo mati. Korte murti ason do nangpo pusi itum ke ajat le lason arnam kardom pulotangte itum ke kaprek kaprek anim atum aphanta pangrumsi itum arnam kardom pipi. Lake itum angbong isi dorapet isi unity kedo alongsi kepaklang masi klemlo. Lasi itum kaprek kaprek adhormo pensi klem pilo pulote hala aphan abang ta asapso এই পবিত্ৰ দিনত বিশেষকৈ আমাৰ মহামানৱ জাতিৰ পিতা মহাত্মা গান্ধীৰ আমি জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে আমি আমাৰ ডকমকা মহামায়া মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিৰ তৰফৰ পৰাও এটি অনুষ্ঠান আমি আয়োজন কৰিছোঁ। সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং আৰু অসমৰ লগতে যে আজিৰ দিনটোত আমি মহাত্মা গান্ধীৰ প্ৰতিকৃতিত আমি এবন্তি চাকি জ্বলালোঁ, তাৰ লগতে আমি পুষ্পৰে আমি শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনালোঁ। তাৰ লগতে আমি সৰ্বধৰ্ম সভা আমি ইয়াত আয়োজন কৰিছোঁ, বিশেষকৈ কাৰ্বি আমাৰ সংঘাৰীসকল, যিসকল পুৰণা ৰীতি নীতি মানি চলি আছে, এইসকল, আৰু লগতে লক্ষীমন বুলি আছে, আৰণ কিমি, এইসকল, আৰু লগতে খ্ৰীষ্টানসকল আছে, আৰু আমাৰ কাষতে আছে নামঘৰীয়া, তেখেতসকলে আজি ইয়াত গীতা পাঠ কৰি পেলাই এখেতৰ আত্মা সদগতিৰ অৰ্থে আৰু এখেতৰ পৰা আমাৰ যিটো আহিব লগা আমাৰ আশীৰ্বাদ প্ৰাপ্তিৰ বাবে আজি সৰ্বধৰ্ম সভা ইয়াত আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু অকল আমাৰ মহামায়া সমষ্টি কৰিছে বুলি নহয়, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমান মণ্ডল কংগ্ৰেছ আছে সকলোতে কৰা হৈছে আৰু ব্লক কংগ্ৰেছৰ, টাউন কংগ্ৰেছ কমিটিৰ ফালৰ পৰাও কৰা হৈছে। আৰু এইটো অকল আমাৰ কাৰ্বি আংলং বুলি নহয়, সমগ্ৰ অসমৰ। আৰু এই বস্তু কিন্তু ভাৰতবৰ্ষৰ অন্য দেশৰ মানুহ ভাল পাইছেগৈ, তাতো কৰি আছে বুলি আমি শুনিছোঁ। কিন্তু এইটো কাৰণ হৈছে কি, আমাৰ কংগ্ৰেছৰ যিটো ইমান বছৰৰ পৰা চলি আছে, এইটো চলি আছে একমাত্ৰ আমাৰ মহাত্মা গান্ধীৰ নীতি আদৰ্শৰ বাবে। তেখেতসকল যিটো মহাত্মা গান্ধীৰ যিটো নীতি আছিলে, সত্যৰ পৰা আধাৰিত তেখেতৰ নীতি, লগতে এটা আছে নন ভাইলেঞ্চ, যিটো অহিংসা নীতি বুলি কোৱা হয়, এইখিনি ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি আমাৰ কংগ্ৰেছ চলি আছে। আৰু তাৰ লগতে এটা কথা হৈছে কি, ছেকুলাৰিজিম, মানে যিমান ধৰ্ম আছে, এই সকলো ধৰ্মৰে ইয়াত থাকিব লাগিব। আমাৰ ধৰ্মৰ মাজত কোনো বিভেদ থাকিব নালাগিব। এইটো হৈছে আমাৰ ছেকুলাৰিজিম। তাৰ লগতে এখেতৰ মতে আমাৰ নাৰী পুৰুষৰ মাজত কোনো বিভাজন থাকিব নালাগিব, এক হ'ব লাগিব, এই ধৰণৰ কথা। আৰু তেনেকে আমাৰ মহাত্মা গান্ধীয়ে যিখিনি আদৰ্শ গঢ়ি থৈছে, এই আদৰ্শৰ মতে আমি আমাৰ দলটো পৰিচালনা কৰিবলৈ আমি সকলোৱে তেখেতৰ ওপৰতে কাম কৰিবলৈ আমি ইয়াত সংকল্পবদ্ধ হৈছোঁ। Pini itum semikendeng kalame আজি সংকল্পবদ্ধ হৈছোঁ। গতিকে আজি ইয়াৰ মহত্বটো এইটোৱেই যে আমাৰ মহাত্মা গান্ধীৰ 155 জন্ম জয়ন্তীত তেখেতৰ প্ৰতিকৃতিৰ সন্মুখত আমি আমাৰ জিলাখন, আমাৰ কংগ্ৰেছ দলখন এই ধৰণে চলাবলৈ আমি সংকল্প লৈছোঁ। আৰু জিলাখন আগন্তুক দিনবোৰত কেনেকৈ আমি জনসাধাৰণৰ বাবে ভাল কাম কৰিব পাৰোঁ, এইখিনিয়ে আজি ইয়াত আমি সংকল্প গ্ৰহণ কৰিছোঁ।